Vamos a ver, acá viene el canoero a vender pescaditos a la gente que estamos acá pescando. Vamos a ver qué vende y cuánto nos vende el kilo y demás. A ver, pescado fresco, recién pescado, ¿no? A ver qué. Ahí está la canoa, la gente se acerca. A ver, vamos a ver qué es lo que tiene acá. De fresco. A ver qué tiene adentro. Rodillo. A ver, qué tenemos acá. A ver, mostrame el doradito ese, a ver cómo está, ¿eh? El dorado, a ver. Ahí tenés una carpa y dorado. ¿Ese cuánto pesa ese dorado? Y este le dan los 5 kilos por ahí más o menos. Más o menos. Sí. ¿Y ese tenés el kilo cuánto? Más o menos cuánto. Y yo lo vendo a 40 el kilo. Está bien. Sábalo. Sábalo. Ya lo vamos a meter. ¿Cuánto gusta? Probalo, que lo pruebe. Que lo pruebe. Los maricón de mierda si no tienen dientes. Bueno, muchas gracias. Hola, buen día. ¿Cómo te viene? Sábalo, carpa y dorado. Gracias, ¿Me lo tenés la soda? Me tenés, amigo. Gracias, Si no quieres escapar, no. Ahora va a buscar vuelta y viene. Para una gente de plata. ¿Eh? A ver si hay. ¿Tenés boga ahí? No tenés boga. Sábalo. ¿Y dorado? Ese dorado. Y sí, pero es más grande este. Es más grande. Por eso, si quieres te 30. Esta 60. Pensá que más es más grande. 150. ¿Entendés lo que te digo?